Y Seintiau newydd, dechrau tepyn mwy bywiog na ddechreuon nhw. Rannu'r cyntaf, Jordan Williams! I mewn mae'n mynd! Mae'n agor i gorff, mae'n siapau gorff, mae'n deud ar golwr, dwi'n mynd am y gornel bell yna, a mae'n neud hynna'n berffaith. Jake Phillips yn gymryd y gic. Dros y wal! A mae'r Fflint di taro nôl yn syth. Cic rydd wych gan Jake Phillips yn canfod cornol ucha rwyd. Na chi, gôl oedd hwnna. Jake Phillips yn lansio'r bel i mewn eto i gwrs cosbi'r Bala. Mae allan at Dan Roberts! O, na chi gôl! Na chi foli gan Dan Roberts! O 5 llath ar 20, gwylio'r bel yn syrthio a'i tharoi yn berffaith. Owen, y capten. Allai safle chydig bach, ond am fas, maen nhw tu ôl yr ymddiffyn! Ac am gôl gan Nathan Wood. Am bas, am amseriad i'r rhediad gan y dyn yma codi ben, gweld y gornel, dim siawns iawn yn y gol. Croesiad da, croesiad peryglis, dyma Wilson! O! Campus gan Jack Wilson. Y bel yn syrthio'n uchel o'r awyr yn troi yn y gwynt, ond ar ei drod dde yn gosod y bel yn ddestlus heibio i Michael Jones. Antonio'n ffynnu allan nôl i mewn. A hi, yn cael ei disgyn i Corbellini! Am gôl gan y chwaraewr yn mynd o Fangor yn mis Ionawr. Giácomo, Mello, Corbellini yn sgorio gôl gyntaf yn uwch gyngor Cymru. Deng munud i mewn yr ail hanner. Mae'n ddwyn i'r elyrch. Clwy Chivers, yr ergyd droed chwith! Mae 2-1 nawr! A gôl rhyfeddol arall i gasgliad rhyfeddol Chloe Chivers.